Karantau bujang dahulu di Kampung Paguno Balun. Itulah kece orang tua ka anak biapai marantau, karano di Kampung Alun Baguno biandak menyusahkan urang. Apa gunanya pai marantau jika di rantau nyoban sai juo? Apa guna pai marantau ko nasi pindah berubah juo? Apalah harus adonyo marantau, gadang di kampung kan bisa juo bau saho dan bakarajo. Apalah guna pai marantau jika di rantau nyoban sai juo? Apalah guna pai marantau ko nasib indah berubah juo? Karatau madang di hulu babuah babungo balun. Karantau bujang dahulu di Kampung Paguno Balun. Itulah kece orang tua ka anak biapai marantau, karano di Kampung Alun Baguno biandak menyusahkan urang. Apa gunanya pai marantau jika di rantau nyoban sai juo? Apa guna pai marantau ko nasib indah berubah juo? Sayang jo anak dilecui, sayang ka kampung batinggakan. Apa masih balaku di zaman kini? Karano di rantau alun tentu juo bisa ka makan. Apalah guna pai marantau jika di rantau nyoban sai juo? Apalah guna pai marantau ko nasib indah berubah juo?